Den mei aña pasá, den Isla Online, ku a wòrdu publiká dor di e gabinete saliente, nan tabata papiando over di e hòf. I tin diferente kamindanan na unda nan mes, p'esei mi no ta komprondé dikon awe ta sali i bisa ku mi no a firma òf loke mi a firma no ta bindend. Pero nan mes riba diferente okashon, e eks minister president saliente, Bo por hayele online, e ta e isla di djaluna 27 di mei 2024. Bo ta wak ku e eks prome minister saliente ta bisa ku e Rijkswet Aruba lo haya redukshon di e interes riba e debe di covid i riba e debe anterior. Awe bo ta skucha nan ta debatí ku ta un sakito di plaka chikito. Kisas pa nan, pasobra nan a zorg pa nan tinele asina bon ku e resto di Aruba no mester di e sakito di plaka chikito ei, pero e ta papia, nos ta papiando over di miyonesnan ku nos por hunka i intervertí bèk den nos pueblo. Si bo bai mas dilanti, bo ta wak ku e mesun ex minister ta bisa, Gobièrnu di Aruba a logra e mihó akuerdo pa Aruba den e sirkunstansianan aktual. Ami ta mira e akuerdo aki komo un vehíkulo pa rekobrá nos outonomia finansiero bèk. Pero segun e mesun eks minister aki ku awor ki ta un parlamentario, frakshon avp i Futuro ta bezig ta bendiendo outonomia di Aruba. Pero den su palabranan nos lo rekobrá nos outonomia finansiero bèk.